jotono. Tini hinkhe sarik ni hoite se video cheng tong chudo. Kisa andare re hai cheng tongkha. Ani ukologo wakungma saimaliya, ano nukjakha hinkhe pungkha ta. Ada sano ani khorang se khwnai maya bo, nogo phaiba ang nila khe se ma tongo, lengma pogya wng hinwi. Hwnkhe tabuk hinkhe norok ano hinwi tongkha namo ayang biyang thang tong bolong bolong ani tongdra khai hinwi. Tini hinkhe jami belai kholang phai do, muya kisa chagwi chana bagwi. Jami belai kholang khe yang tola o kisa ongkhorna nango ta. Abono thang tongo, hinkhe thang tini norok bai kok sai thangkha ta. Muya miya paimani sabo do, wathwi muya, hinkhe abono no chakhwi chanai. Miya paimani tini phungo se khugo, tini phungo khugya kwnwi rwgwi ton toni kha ta, hinkhe tabuk khe abono no songchina hinwi jami belai kisa khangna rwgwna kho hinwi phai tongo ta. Nokha bo gurum gurum, phone bo charge kwrwi. Watwi kun jaga khe waisa wakhana ta. Salo bo phungo bo dibor jora kubuni jaga thangjak hinkhe chini current bo kwrwi. Diboro bo kholka. Oro hai jami belai kele kele. Diboro bo derta, dui, derta, ekta, derta bajite bajite wngkha, aphuru se nogo sokpaio hinkhe. Phone charge horo rimani hinkhe LP bo kisa khaikha hinkhe ba battery paikha ta. Ta thaichuk khe tei khaimani gas kasio. Ma andar wngsuk oro khai. Okoino tabuk khai current se kwrwi. Kholwi eko nogo thang tongo tabuk khai. Andar gundra. Norokno ang phunukgani do. Tabuk kaisa naina bidi. Nomona rok nomona. Lengthaka. Nai bidi do iko. Teibo tongo phunukgani. Kana bagwi jotono ready. Kana bagwi ready tongmi khe. Joto se kaitham sina bwla ma. Bwthai thai tongmi khe. Thaibung bwthai. Ai borok kamang kamang sabo wngwi suna. Wngko buphang buphang bwthai sibai khe. Buphang thwi thango borok kamani. Yasing rok nangmanya ta. Siro khok rokha. Yang khe ada sanai. Phataro tikhlai rimani. Tamni mala khaimani. Sikoro kisa te yong kwlaima hai wngkha wngkhe ba. Harpek toko tukhni leta patang tongkha. Sari kwlai kha hwnkhe oro mang kaitham bai borok. Bwtrang bwtrang khai. Borok jotono kana bagwi ready ko baksa kaisa tamo khe. Baksa khe takhugo tongo bwsa gwnang rok khai. Omo khe ang sikok. Borok bono buya kunu buya he. Roksa roksa obo. Biyang ni phaiwi buma chini nogo bike phaikha ta. Cherai phuru khe se kaham se. Abo se tabuk khe torwi tamo torok wathar sai tong siro. Oriyo, oriyo. Thangila, henjis rila, henjis da. Henjis rila. Henjis rila, henjis rila. Henjis rila. Do, teisa, teisa. Ato ya, bamjana ma humu tongbo. Henjis rila de, hingke bamya. Henjis rila. Ayang diba, ayang diba. O thajini yago se bola. Ha, yango se yango. Yang te bamjana ma humu tong kok khnaya. Kisa, kisa kok buji phikhe bo. Beraiya do, tini. Iko. Beraina logi sano bo. Aswk to phai gana bo. Phunga siri siri exercise khaikha hinkhe bono tei khogwi sima khogwi bono bamwi sima khainai khai. Waisa kasui tongnai, waisa bamjana bagwi sirikhok tongnai. Sitra o sirokoi tongnai khai. Wngkha ang nino tei bamliya. Kolom thangkha jami belai khak phaimani. Hacham khai phaina nangkha bwla. Tabuk hinkhe mui songnani ready khaisigrano kha ang yang tok bukur tujak tok bukur rok se sokna nango. Tok yak thek bai tok bukur. Abono swnamwi chakhe khainai. Tok bukur bai songnai maya chakhe. Hinkhe eko tok bukur do, bukur bai yak thek. Abono chakhe chanai. Wak bahan hinkhe chajora kwrwi bwla ang no chaya. Hinkhe wak bahan bai chakhe hinkhe tamo teibo thokamo. Haiphano ang se chaya hinkhe ba aboni bagwi eko tok ma tuta. Tok bukur bai chana hinwi. Ethai khe kongnwi no tusio. Khe bono swnam sigana ko ang. Sok bai khe do iko tabuk hinkhe ang obono swnam tongo ta, hinkhe swnam ya khwnai muya hinkhe tani rukjak khujak se, hinkhe iko swnam sibigana ko swnam ya khwnai mui bok sanai ta tiyar khai ya khwnai. Tabuk hinkhe iko ang yango muya naharkha do, muya rukjak o je diba suta bai rukjak hai phano. Tei sang suni hakha ta hinkhe oro som rikha, moso rikha, moso kwthang hinkhe ang chakhwi phiyogwi bang rijak do. Hinkhe yango hinkhe iko suta, suta to aswk rina nangliya. Suta to rukphuru rijak bwla hinkhe dal bo rinai hin dal riya khwnai chakhwi khaini ta dal rikha hinkhe jephuru phano chakhwi thoki riba. Aboni bagwi dal bo rikha yango hinkhe iko ani tok bukur swnamjak. Hwnkhe ang oro twibo rina tongkho do. Tabuk hwnkhe twi ri rikha, jami bwlai rijak, hwnkhe jami bwlai bo rinai. Jami bwlai hwnkhe ang guliya do, norom norom bwla hwnkhe obo hai kheno ri risinai. Jami bwlai kwlwi bwla hwnkhe eko ati kheno ri risinai. Hwnkhe tabuk obono boksa se mankha ta hi. Obo bokong bokong khakliya do, norom hinwi. Tabuk hwnkhe eko naidi ani mui boksa rikha do, hwnkhe bwtwi hwnkhe ang kom khaino rio do. Chakhwi boksa phuru, mane puila phuru ta bwtwi jodi kwbang khai rikha hwnkhe chakhwi o suta kutuk saui kwsa thangmanai. Hwnkhe obo hwnkhe eko kom khai rikha hwnkhe kwsariya ta, obo hwnkhe hachalo phano thang tongwi mano yo. Hwnkhe eko naidi ani mui chakhwi kutuk samani kwsariya do, eko o karai bisingo no tongo. Hwnkhe jephuru phano bwtwi kwbangma khe waisa bai puila phuru suta ri phuru bwtwi kwbangma khai ri rikha hwnkhe chakhwi kutuk saui kwsa thangbai do, hwnkhe obo hwnkhe mwrwgwi mang koloi ma tongo ta. Aboni bagwino eko ang hwnkhe kom khaino rio ta, obo hwnkhe mui boksa baiwi nwng jesa jaga phano thang tongwi ni ta, tei mane kutuk sanani kiri, kutuk saui kwsarnani kunu kiriya ta, kirina kwrwi hwnkhe aboni bagwino eko nini di kub kutuk saya kub kwsariya ta, hwnkhe eko obono hwnkhe ang tabuk o bwtwi to puila phuru kisa siri bwla, amo bai to mui borok munna bwna, hwnkhe aboni bagwi tabuk teisa bwtwi ri rinai ta munna jat khaiwi. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe ang twi ri rikha bwtwi, hwnkhe o bwtwi kutuk saui kheno ojon khe rankha hwnkhe ang abolok risinai ta. Hwnkhe norok tok bukur bai muya chakhwi rok sab sab chabaikha sabaila thore thokjak bai. Hwnkhe chainai yakhurok hwnkhe chainai di thogo do. Eko wngkha bwla ta hinani tok tei tok bukurok bai chakhwi khaikha hwnkhe mui aswk colour ongkhorya do, eko bahai kheno kisa phuiling biling ta tei se ani muya bo swkang bariya rukjak bwla. Aphuru no colour kai paithak bai tei sui si rio hwnkhe ba aboni bagwi no colour hwnkhe kisa phuiling biling do, haiphano belai no thogo. Tei se dal bo rijak riba hwnkhe song chainai di norok bo do, norok bo thokjak bai ano. Tabuk hwnkhe eko naidi ani mui bwtwi ojon thangwi riba na, hwnkhe tabuk hwnkhe ang oro awan ri sinai ta. Hwnkhe eko awan ro twi riwi yakoni rikha hwnkhe mui bwtwi ojon wng thanai do, oro hwnkhe eko kisa hai khe nukjak tongya belai bwtwi. Hwnkhe eko awan ani huljak akujak twi bai eko bai eko hwnkhe obono ri rikha hwnkhe no ojon wng thanai ta. Hwnkhe thoro thokno sabaila ani mui norok thogano haida wngjak baikha o mui songmano comment khe sabaidi do dolok. Bising bwsakni video rok kwbangma borokno naiya tongo saimanya, hwnkhe haino saka saka simi kisa nai, nai thoknai ahai rok hwnwi video khairok saimano, haiphano ang norokno sao ta khoroksa khoroksa phano nukthu naithu hwnkhe jara jara naina hwnkhe bo saimani comment khaiyano. Hwnkhe bahai wngjak baikha sagadi hi mui hwnkhe to chakhwi bwla motom saui tongkha ta jami bwlai rok bo rijak hwnkhe ba. Aboni yakhwnwi swrapsa eko kaham khe kutuk sari tontoni kha do, hwnkhe tabuk hwnkhe to ani mui kari se mankha eko. Hinai nai begedi chakhwi. Thogano hayung suk tongkha do, ang to chakhwi rok ma chaya balok suk kamo khebeo, hwnkhe bui bo kusu chakhwi bai mai chalaio do, hwnkhe ang bo kisa chakhwi hwnkhe ani hamjakma bwla, aboni bagwi chana muchung tongkha hwnkhe eko tini khe jora chakha ta. Hwnkhe mui to tabuk kari siri sinai. Yango khe eko talni, hwnkhe talni abang to nogo khaimaliya, amo bwsak bador mas amo bwsak hwnkhe talni abang no chana nangkho bwla, hwnkhe aboni bagwi eko chana bagwi talmon paini harkha ta bazarni.